Evet arkadaşlar, kulübemiz artık hazır. Kulübemize götürüyorum şu an sizi. Anne, video şu an açık bu arada. Video şu an açık. İşte kulübe böyle bir şey oldu. Bizimki artık girecek, buna yatacak. Bence müthiş güzel bir şey oldu. Öyle olsun öyle. Biraz önce çektiğimiz videoları, daha önce çektiğimiz videoları, attığımız YouTube videoları nasıl yapıldığını gördünüz zaten. Zaten direkt ilk iskeletini oluşturup üzerini kaplayacaksınız. Sonra görüşmek üzere, bay bay.